Volongkom Aji along Chilorai Diwas katalondun. ACYPA atum Garampani Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate aputhak pinpur alo kapajir. Okhi aso lana ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen achor Kache Teronpi aphan kipi kapajirji aphan kachesik. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. All Karbi Anglong District Koch Rajbongshi Sanmilan patirpi ponsi, Volongkom Aji Haldiati Namghar along ingdeng 511 Mahabir Chilarai Diwas katalondun. All Karbi Anglong District Koch Rajbongshi Sanmilan patirpi pon pen Haldiati Gaon Sanmilan atum cherap chetodunsi kedamtang Thangthang niphai 27 arni Volongkom Aji Haldiati Namghar along ingdeng 511 Bir Chilarai Diwas talondun. Arnisi apharman katalon pon bangso ajaimek along adap apor All Karbi Anglong District Koch Rajbongshi Sanmilan amaiphu Nirmal Chandra Hazarika arideng pen Koch Rajbongshi Sanmilan alama ingthur ponsi Bir Chilarai amohor along mir alek vek pon pen kachikimo padopon. Laso aphi rat ameipi kangni ahut MAC Ramsing Timung chetongdunsi Koch Rajbongshi Sanmilan atum pen Volongkom Aji along Mahabir Chilarai akumlin kaparjap ponji along un-an ke cherap chetodunji pusi lamchak chipipon. আমি সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা কোচ ৰাজবংশী সন্মিলনীৰ প্ৰচেষ্টাত হালধিহাটী নৱ উদয়ন সংঘ আৰু হালধিহাটী কোচ ৰাজবংশী সন্মিলনীৰ তত্বাৱধানত বিশ্ব মহাবীৰ চিলাৰায়ৰ 511 সংখ্যক জন্ম জয়ন্তী আজি উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু এই উদযাপনৰ জৰিয়তে আমি বিশ্ব মহাবীৰ চিলাৰায়ৰ যি শৌৰ্য বীৰ্য, সেইখিনি আমি ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ যাবৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা চলাইছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমি সদৌ অসম কোচ ৰাজবংশী সন্মিলনীৰ তত্বাৱধানত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ কোচ ৰাজবংশী সন্মিলনীয়েও বিভিন্ন সময়ত আমাৰ ছয় জনগোষ্ঠীৰ জনজাতিকৰণৰ সম্পৰ্কত বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন কাৰ্যসূচীত আমি অংশগ্ৰহণ কৰি আহিছোঁ। আৰু আমি দেখা পাইছোঁ যে যদিও চৰকাৰে যি হাৰত এই বিষয়টোৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিব লাগিছিল, তেওঁলোকে সেই হাৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা নাই। গতিকে আমি আজিৰ এই মঞ্চৰ জৰিয়তে পুনৰবাৰ আমি অসম চৰকাৰ লগতে ভাৰত চৰকাৰক দাবী জনাইছোঁ, অতি শীঘ্ৰে তেখেতসকলে ছয় জনগোষ্ঠীৰ জনজাতিকৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰক। আৰু অন্য News Desk Report, Karbi Anglong Live. Garampani Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along aron re pensi tangka rungdunbom pu Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum akoi piponsi Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Garampani Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along hormu karthang agari haihui along aron re pensi tangka kerungdun pu akoi pen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum kedamtang Thangthang niphai 26 arni Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirdam. 10 টকাৰ পৰা খুব বেছি অধিক 50 টকা লয় দুদিনে। কিন্তু আমি সেই আপোনাৰ যোৱা অভিযোগ, ৰাইজৰ অভিযোগৰ মতেদি আমি ACYPA amaiphu Chitra Barua kapachini ateng ke kedamtang ningkan 2020 aningkan Jangmi achiklo kechengsi arni pen pini arni an National Highway kacheleng hormu karthang gari so pen gari kethe an Garampani Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along aron re pensi tangka rungdunbom. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council pen kapenkhat mate kehot aron ateng penle tangka kerungdun kali. Lasi laso aputhak katarlip padonangji pusi kehem padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Ingnam raikom asaikhi atum pen ingnam keraikom kipi, thengpi thengphrang aphan keraikom kipi asonthotsi marat api aphanta keraikom kipipon akenangsot binong. Non akai pirthe monit kechan kejar apor ahut inglong arlok thengpi thengphrang pen danglok ingnam do-an ta kirubom ajok ongdung a-ingnam ke avebom tanglo. Laso along thengpi thengphrang le kanahokdun chot kali, marat mareng api anta virdunbomlo. ingnam jongsi keraikom ave anparta marat mareng api do-an ta keraikom ave pulote alir alon kavechot kali, global warming kedo pen monit kereng kesung kepho kachetongji apor nang-o-elo. Non pini arni abangke prekjak ladak ketheklong abangke marat api lake sorkar penta kanghonnei lapen kalananei kelangnei ke ingnam raikom asaikhi atum pen ano. Halatum pensi la kadokave marat mareng atum aphan sitame mane theklonglok, mane kejor kanghu pusitame kenep pen kekhangdun. Lapen marat api kapithi do-an pensi kekhang. Nano lasi non isi abangke Karbi atum akhei abangke kecho pu abangke prapik. Ajat ason sitame kanghon kangjinso pu abang kompik lapen mane marat api neplonglok pen kapangreng pu abangke ketheklong komlang. Kedamtang corona avur pen kachepajokponji aphan pura methang inglong arit along sai kachotikiji aphan kedambom ahut okhi aso holik kejang chok theklongsi pajokdun pen hem pangrengponlo. Lake monit atum akamatha kachikirla lasonsi ilitum thekponlonglo. Athema ongdung atum abangke marat mareng ador keso, thengpi thengphrang ador keso sitame aron re pen kanghu kanghi pen kapithi pen ajoksi pivirbomlo thengpi thengphrang ta. Anpar sitame marat api non pudam-et lonang, habit along kereng amarat api bongkrui, teke, lapen sothe okhi, thero, kadokave sitame kapithi pham ketot pen kapithi, lapen sothe kaprek kaprek hatiar pen kapithi lasonsi theklong sitame alangtum abangke non la alanglitum chot lapu kali, Karbi Anglong angkangpi atum sitame kamatha chikirla pen marat mareng api lelong sitame pangreng pen mane authority mate kelang abangphu atum aphan arideng kahodaiji aphan alangtum kamatha ason thaksi anuttin sita mathapo lapen charlidunpo lapen ason thaksi non alangtum. Bangso a-okhi aso chiklo jon sirkep an pangrengdet pen non abangke alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen achor Kache Teronpi aphansi kipi kapajirji aphan aning hangponlo pusi Phudang Teronpi pen ningjepon. Tangte nanglimen chethan-ikji ma? To, aphrangsi kardom pilo, lasi nelimen ke Phudang Teronpi, ladak Umtili arong pen, neli lason avarsai mane kelonglo ta isi akopai lo hedi, lasi laso okhi abangke mane pangrengbom pen non la-an thelo, lasi neli aphrangsi kipudamji pu alam abangke lapu helo, Karbi Anglong Autonomous Council la kethe CEM akehai Tuliram Ronghang alangliphansi mane jasemet ke ning kangsam pen kipiji aphansi ning hanglo, panongveklo labangke. Lapen hala sar, achor Sangpi Kache Teronpi alanglitum aphansi mane hodaiponlo. Alanglitum banghini, alanglitum ke prapjin pen laso okhi, alanglitum aphansi hodailo lapen prapjin pen mane dak pen alanglitum achiponji aphansi hodaiponvetlo. Halapu bangso okhi aso kapangreng along kacherap chetodun abangphu Indro Sing Timung pen kaningjepon ateng ke methang aphan kacheraikom asonsi marat mareng api aphan ta raikompon nangji pusi ningjeponthu. Marat mareng api anta inghonpon nangji pu labangso example kapeklang kangtung si nelitum vanglo, athema ladak Karbi Anglong abangke ilitum okhi tame apham ketot ke-ap a-ok kejor chonghu, lapuson vote ake-ap pham ketot titi, lasi laso abangke ilitum klem nangne, la Karbi Anglong akhi lo mate la forest wildlife atum a department atum abang laso keraikom along ilitum rong aso atum ta raikom nai. Rong aso atum ta lahai habit aphakleng punon okhi punon thero punon la marat mareng api an ke neli ta choningrilo, rong asor atum setame lahai pithiponpedet nangji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang kedamtang niphai 27 arni adap porphai sirkep ra achitim apor malom Sukhanjan Ikirani Ward number 6 along edon Babul Dutta ahem me chopidet. Labangso amei kecho ahut kaprek atum aphan anam pen kapado ahem ingdeng phli do. bangso ahem sitame chopondetlo pusi pachinipon. Me kecho kecheng ahut adung arai atum kethekdun long pen kepamepdunji aphansi bor-ilo. Sitame pamepdun un-edet ajok me kapamep agari aphanta birta palelo. Bonta me kapamep agari kevang asap akederchet ajok hem aphan pajok un-esi me kecho pangjer thang anpinlo. Hem me kecho ahut pe ri pen danglok ongdung ahormu nahok nunlo. Pangrumpet lakh 10 anbak aphai nahoklo pusi pachinidun. Rihing ame pen ajoksi bangso ahem me kecho longlok ta thek pusi rat atum pen ningjepon. Halapu hem anam pen kedo atum lake Purnima Bora, Pinky Dey, Binoy Thakur atum henlo. Alanglitum sitame penang an ason amung abangke nahokdun nangkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.